Le rare et le fou savent que s'arrêter ou abandonner ne sont pas des options. À tout moment s'ajoutent, par des augmentations exponentielles, des nouveautés aux résultats formés, diminuant le rayon de la courbe de la spirale dans laquelle l'être s'élève. La connaissance se sédimente progressivement. Le rare ou le fou sont déjà complètement immergés dans l'engagement unique, de la suppression du dernier obstacle qui empêche la réalisation de la grande œuvre. L'adepte est un multiplicateur de lui-même, dans la compréhension de l'existence. Il n'est pas possible d'emporter quelque chose qui n'existe pas, ni d'un endroit qui, lui aussi, n'existe pas. Du monde on n'emporte rien, est une expression assez populaire, qui devrait faciliter cette compréhension. Derrière, cependant, s'ajoute un « on n'emporte presque rien », et des valeurs et vertus acquises sont ajoutées. Il est possible de raconter des histoires infinies, et de vendre des vérités infinies, mais c'est à l'être que le livre s'oriente, et à qui le livre parle. C'est pourquoi le livre se différencie. Parce qu'il est une lecture ouverte, même en utilisant des artifices sur les histoires racontées, et sur les vérités vendues. L'être est la seule valeur, et il n'y en a pas d'autre. Il n'était pas peu nombreux ceux qui se sont réunis en assemblée et université, pour discuter du livre. Il n'y a jamais eu, jamais, aucun argument qui s'y soit imposé. Ils ne sont pas peu nombreux ceux qui le maintiennent en vie. Ils ne sont pas peu nombreux ceux qui se sont éveillés avec l'aide de ces pages. Mais il suffit de 3 phrases bien comprises et mises en action, pour obtenir la plénitude. 3 phrases, qui mettent fin à tout besoin de métaphore et d'allégorie. Une compréhension unique, que l'être obtient en soi-même, par soi-même et qui, une fois mise en action, retourne à la gloire et à la lumière. Cela sera répété et souligné de nombreuses fois. La profondeur de la terre révèle les forces à être recueillies. Seul celui qui plonge dans la profondeur de la terre reçoit cette révélation.